Hey, mire pues muchachos, una de las cosas que también aprendimos en la vida fue reparar neveras. Esta nevera de un vecino se llenó de hielo, pero no la que está en la foto. La que le llenan de hielo así eran las neveras antiguas que eran frost. Las de ahora son no frost, que llevan un ventilador, una resistencia y una cosa que se llama bimetálico, que es el que vemos en la foto. Ese bimetálico va pegado a la tubería de baja y lo que hace es activarse para activar una resistencia. Aquí tenemos dos bimetálicos metidos en un vaso con agua que se convirtió en hielo. Vamos a ensayarle la continuidad. ¿Qué pasa? Cuando ellos se enfrían, baja una temperatura muy baja, se activa una laminita y conduce. Eso da paso a que se alimente la resistencia. Ahí tenemos dos bimetálicos, vamos a ensayar lo que es la continuidad. Vea, ahí vemos uno, este no está funcionando, se dañó, se va sulfatando unas laminitas que tiene por dentro, entonces ya hay que cambiarlo. Y aquí vemos el otro, lo estamos ensayando con una serie. Una serie es como un switch de un bombillo. Lo que hace es darle paso. Entonces este bimetálico, cuando hay mucho frío, con la temperatura pasa de bajo cero, se activa. Vemos que había uno malo y uno bueno, muchachos.